Rental sira iha servisu rejistu notariadu nia oin halo tradusaun ba rejistu kriminál, kada ema ida kobra dolar 5. Vaga Nova Zelándia ne'ebé Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, fó ba sidadaun sira ho data limitadu durante loron lima hodi submete dokumentu iha rekizitus ne'e rejistu kriminál ho língua inglés. Iha servisu rejistu notariadu halo tradusaun ho gratuita, maibé tuir observasaun iha terrenu, sidadaun barak la halo tradusaun rejistu kriminál iha notariadu, tanba iha prosesu ne'ebé la'o lentu, nune'e sidadaun sira hili liu halo tradusaun iha rental sira. Ho sidadaun ne'ebé mak barak, rental sira iha notariadu oin aproveita kobra osan kada ema ida ho dolar 5, hodi halo tradusaun ba rejistu kriminál ho língua inglés. No iha alegasaun katak rental sira ne'ebé iha notariadu oin ne'e, funsionáriu sira ne'ebé servisu iha notariadu mak loke. Maibé tuir Diretór Jerál Servisu Rejistu Notariadu, rental sira ne'ebé loke iha notariadu oin ne'e, nia parte la iha koñesimentu. Ha'u nein atu hatene, i sira halo sira, ha'u nein atu ba cek sira atu halo sira, tanba ne'e ema ne'e servisu iha ne'ebá, ita nein hatene, sira halo sira, ita hatene. Ne'ebé, ita nunka atu fó fali servisu ba rental ne'e la iha. Servisu hotu-hotu iha laran ne'e. Tradusaun ne'e bele halo iha liur mós bele. Tradusaun ne'e bele halo iha liur, bele mai mós bele. Mas normalmente ami fasilita hotu iha laran satu paket. Tradusaun, por ezemplu, ema ne'e sertidão nascimentu. Ema halo tradusaun iha liur, bele, la iha problema. I lei mós la bandu ida. Lei mós la bandu, ema atu halo iha ne'ebá. Tenke halo tradusaun, tenke mai notáriu halo sertifikadu tradusaun. Para sertifika katak nia mak halo tradusaun ba ida-ne'e, la'ós tradusaun kualkér ba liur sira liur, ema rua raan sira liur, halo la'ós. Ema halo tradusaun iha liur, nia tenke lori mai notáriu, atu halo autentikasaun, sertifika nia dokumentu katak nia na'in mak mai asina, tradutór tenke mai asina sertifikadu tradusaun katak nia maka halo juramentu ba nia, katak nia halo tradusaun tuir orijinál. Data aplikasaun vaga online Nova Zelándia ne'ebé Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu fó ba sidadaun sira ne'ebé iha interese atu submete dokumentu durante loron lima, no sei termina iha loron 12 fulan Setembru ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.